Tulong establishmento sa Masbate City natumtom nin kalayo. Mantang sarong lolo, gadan, makalis magbungkaras man ang kasulo sa residensya kaini sa Banwaan nin Calabanga, Camarines Sur. Uyan report. Tulong establishmento ang natumtom nin kalayo sa nagbungkaras na kasulo sa Barangay Sentro, Masbate City. Sigun sa report, pasado alas 10:20 kasubanggi, kan-enot na mairehistro ang kasulo sa tindahan ng mga ukay-ukay asin furniture sa lugar. Makalisan na 4 na oras. Sunod naman na nasulo ang pawn shop asin tindahan ng medical supplies na haros kataid sa nakan-enot na tindahan na natumtom nin kalayo. Sa ngunya nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad nganing masusog ang pigikanan kan kalayo asin ang kantidad kan danyos na pigwalat kan insidente. Gusto ko po na paalalahanan ang lahat na inipisahan natin ng disiplina sa ating sarili. So kailangan tayo mag-ingat kasi may kasabihan tayo na di bali na tayo manakawan, wag lang masinugan kasi pag sunog wala talaga matitirang kagamitan. Mientras tanto, dain na nakasalbar pa ang 79 anyos na lolo na binistong si Rosalio Ipo. Makalis matumtumaning kalayo ang mismong residensya kaini sa Zone 2 Barangay Mangiring, Calabanga, Camarines Sur. Istorya kan parientes kan biktima. Solo sana na nakaistar sa nasulong harong ang lolo. Rason nga ning Mayo tulos nakaresponde digdikan mangyari ang insidente. Pasado alas 4 subagong maagahon. Alas 3 ba nga mata niya, nagluluto ng pamahawan. Tapos, dahil may maisip na pag alas 6, kahit yung mga pinsan may sulo nga arang ni pinsan, birigla kami. Basado sa investigasyon kan mga otoridad, ang nawalat na kalayo sa pugon ang pigiling nindang pigikanan kan kasulo. Natulos man na naglakop sa nasambitan ng harong, nagibos na sa light materials. Sa kasamaang palad, siguro nasupukit na siya ng usok. Kasi kung titingnan mo yung cadaver ni Lolo, malapit yan sa may pinto. Oo, kasubsob. Liwat man na nagpagirumdom ang BFP sa publiko na maging rigmat nganing malikayan ang mga siring na insidente. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.